En este video lo que voy a estar haciendo es básicamente probando el conocimiento que tengo acerca de los automóviles. El challenge está bastante simple, voy a escuchar el sonido de algunos automóviles y tengo 10 segundos para adivinar qué tipo de automóvil es. Y si lo adivino bien, recibo puntos, si no pierdo, así que vamos a ver qué tan bueno soy escuchando los sonidos de los super automóviles. Listo. Aventador. Ni siquiera salió en la pantalla. Ese es un V12, es un aventador. Sí, es el SVJ. El P1 no puede sonar así, ni el 488 tampoco, porque tienen turbos. Tienen dos turbocargadores. SVJ. Aspiración natural. Okay, vamos con el número 2. Ok. Eso suena más grueso. Ese tiene que ser el Mustang GT. No puede ser el C7. El Viper, bro. No suena como un B10. Ok. Ahí la vamos, ahí la vamos. Ese tiene un high pitch. Es aspiración natural obligado. Bro. No es el aventador. Es el 812 Superfast. Sí. Oh. Pensé que era el Huracán, porque el Huracán también suena algo similar. Esto está grueso. Esto está grueso. Ese es el Bugatti. El GT3 no puede sonar así porque es Flat 6. Es el Bugatti. Bro. Es el V8. Es que la verdad no tengo mucho conocimiento de Mercedes, o pensé que era el Bugatti. Ok. Ese tiene high pitch. Es el Huracán. No puede ser el Aventador. Bueno, puede ser el Aventador. El McLaren no es. Es el Huracán. Ok. Tal vez no contó porque no estaba seguro, pero ya. Suena bien, para hacer 10 cilindros. Ok, aquí vamos. Wow. Eso suena como un Japanese. No es el Camaro. Es el M4. Es el M4. M4. Ya. Suena muy suave ese. Ok. Y les prometo que nunca he visto este video. Nunca lo he visto. Esto suena como una American V8. Ya. Es el C7. Obligado. Obligado el C7. No puede ser el Audi porque el Audi es V6. Ya, el C7. Qué chulada. Qué chulada. Ok, vamos bien, vamos bien. No sé ni cuántos puntos llevo, pero... no es el California. Bueno, puede. GTR. GTR. No sé ni cuántos puntos llevo, pero aquí lo vamos a enseñar a la pantalla. ¿Cuántos puntos llevo ya? High pitch, high pitch. Esto suena como un Lambo. Es la Ferrari. Es el único que puede ser. Es la Ferrari. El 720 no es. Ya, la Ferrari. Obligado. SB12, 6.3 litros. B12, papá. Ok. Eso está difícil. Nunca he escuchado un Koenigsegg ni el 650. Voy a tener que decir Jaguar, creo. Ya. Nunca había escuchado un 650. Nunca lo he escuchado en persona. Número 11. No sé ni cuántos hay. No me le puse play ya. Esa es aspiración natural. Ese es el Carrera GT. Obligado.
Obligado el Carrera GT. Ya. Obligado. Entre el Carrera GT y el Lexus LFA, los mejores B10 del mundo. A la madre. La madre. Nunca he escuchado un Koenigsegg Bugatti. Tampoco he escuchado un Bugatti en persona. No, Koenigsegg. 13. ¿Cuántos hay? No sé ni cuántos hay. Eso suena como un Japanese. Ya, un Japanese. La verdad que todos suenan iguales. Voy a decir Nissan Skyline. Es que la verdad todos los japoneses suenan iguales. STI. $14. Vamos, vamos. Ese es un supercar italiano. El Performante. El GT3 no suena tanto así. Y el Vantage tampoco. El Performante. Bruh. ¿Un GT3 RS suena así? Wow. Challenger. El Urus tiene un sonido más grueso y el Mercedes también. Challenger. ¡No! ¡No! ¡Wow! ¡Qué decepción! Déjenme saber en la sección de los comentarios si ustedes también hicieron este reto y cuántos puntos recibieron. Vamos a decir que era un punto por cada pregunta, así que aquí no, ni siquiera supe cuántos yo saqué, así que aquí voy a enseñar el puntuaje de lo que yo saqué y déjenme saber si me ganaron o perdieron. Espero que les haya gustado este video y nos estaremos viendo después. ¡Yeah!